Kinaldo iti pagmasusyan tayong solemnidad king pangadala na banwa ning Nuana Birhen Maria. Siklawad tampo at pangadyan tayong orasyo emperata laban king COVID-19. King lagyunig pat ning anak at ning banal na Espiritu. Amen. Itamongan po. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay pami. Aminan mila ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka. Ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami kaya ka kaniting masipita pa mangailangan mi. Adwan mi kaya ka yung kambilan at tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mi ngeni kaya ka ing balikdan mo kaming mit mong lugod at yatchat may kaya kaming makaulo mong gamat. Intakot mi king sakit at kamatayan alilan mong kapanayan, pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, rin taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling, ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang may ngayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Banano na sana paulining masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, may kabyus kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. E mo sana pisawiling aklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo keng ikapos king sablang panganib. O maligaya at kanunwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasio, apong mapamakalulo, pakaluluan mo kami, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Kinlagyunig pat ning anak at ning banal na Espiritu. Amen. Kaniti pong kikatang kapag masusyan patyabe, tala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat dadi, Joel and Norturla, kambeda rin karelang pamilya, Jose Kayanan, Antonio Kayanan, Consuelo and Henry Tobias, Teddy Seth Kayanan, Lilibet Sampang, Domingo Roldan, Merlin Tuason, Bambi Mendoza, Romeo Santos, Celi Canlas, Marilyn Mayati, Virgie Walat, Erwin Lor Inventor, Almer Venus Mayati, Romeo Catu, Adela Di Macali, Anita Carlos, Monet Gutierrez, Michael and Christine Jane, and Janet Alfaro. Apo Joy J. Tiglaw, Holy Trinity Cruzada, Boyan Bioli, Gese, Teresita Velasquez,
Christine Puertes Velasquez, Ulieta Timbol, Lucia Timbol, Opelia Mangila, Edwin Eng, Joma Perla Lapus. Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rono Gomez and family, Jose Pepe Hison, Juanita Nogoy, Joe and Rose Tolentino, Eduardo and Benarisa Manarang, Nelson and Severina Sun, Mr. and Mrs. Angelo Maniti, Mark Ryan Manese, Ofelia Menjola, Alice Reyes, Diosdado and Serge Di Macali, Mon and Cora Ramin, Abelina Bonus, Angelo Bonus Jr., Henry Calma, Manolito Bonus, Rodel and Florderisa Franco, Paul and Cristina Reyes, Jocelyn Lopez, Lualhati Gomez, McDowell Malyari, Nestor Ibay, Blessy Eileen Taneo, Almenanza and Sarmiento, Johnny and Nimpa Dizon, Ray Guzman, Diosdado and Serge Di Macali, Chodoro Sampang, Beng Ramon Cunanan, Tito Mardil Delicasis, Ray Pong Anniversary, Ray Guzman. For the successful board exam of Charles Cassandra Borja, special intention, Ditz and Lito David and family, Maria Lourdes Tapño, Villamor and Resalina Tolentino, Debbie Ann Maluntag, Dave Clarin, pasalamat na di Debbie Ann and Jefferson Santos, Cesar and Jocelyn Maluntag, Dave and Jenaline Clarin. Birthday, pasalamat Estelita Vergara at Senior Choir. Birthday Thanksgiving, Asuncion Yabot. Birinya Bukad, Micaela Arcon Consel, JC Maniti, at Asuncion Quinteta. Speedy recovery, Daddy. Birthday Thanksgiving, Belarmino Gonzalez Jr. Speedy recovery, Daddy Angel Pajardo, Angelina Lising, Monica De Leon. Antimurin ding sa purgatorio at ding kalat. Healing Michael Alparo, Herna Sampang, Bel Trinidad, Mario Supan, Gregorio Remegi Mateo, Lina Bonus, at Jesus San Luis. Ang timurin ding sablang kaladwaking purgatorio at ding kaladwada di Fortunato, Asteria, Lita, Reynaldo, Alfredo, Zenaida, Victoria, Abelardo, Elizabeth, Pablito, Amparo, Roselyn, Nestor, Meli, Domingo Senior, Lizelle, Erlinda,
Domingo Jr., Marino, Father John Paul, Gregorio, Lourdes, Jason, Benjamin, Olimpio, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Andrea, Leonardo, Ilaria, Fausto, Africa, Teresita 9 days, Micaela 40 days, Librado at Jesus. Pasalamat na naman pong Doc Mico, Piora at K-Line Printing. Pasalamat na ng pong Blessy Ellen Taneo.
Magkabiyata ang puking dalita pamukulat. Kailangan
King lagyuning igpa, ang puaning anak, ang puaning Diyos, Espiritu Santo, ing Ginoo manatili ake kayo. Maya payabak po kay kayungan. Kaniting Aldo, pagmasusyan tayo ing solemnidad ng Mariang Midala king Banwa, kaladwat katawan. Makanta mo naman, kaya ning Aldo ngay ni, pasalamatan tayo ing Ginoo, paulining debosyon abinyan na kay katamu kang apo. Kambeda rin kay katamong kapagnasan at adwanan king Ginoo, idawon tayo iting kapagmasusyan. Iyagkastangening miyag nadagnan, ing kapanisyan, magkumpisal ko. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu, at king pangapatawa da rin kasalanan tamu, idala na katangan sana king biye alanganga. Pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginoo, Ginoo, pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginoo, pakaluluwan mo kami. Gloria in excelsis Deo. Magkantatangan po. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king batas sa banwa. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king batas sa banwa. Kapayapaan, kalintaw, kayang kalumunan. Purihan, parangal, paligayan sa sambandaka. Purihan, parangal, paligayan sa sambandaka. Kapayapaan, kalintaw, kayang kalumunan. Purihan, parangal, paligayan sa sambandaka. Purihan, parangal, paligayan sa sambandaka. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king batas sa banwa. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king batas sa banwa. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, delame banwa i Maria, king kayang katawan at kaladwa, ban makirake king lubos ng tagumpe Jesus, anak mo, king kamatayan. Iti uli na ningke king yato, mipnong kababanyang sinuyo, king tangkamo, anting mumunang diling karing sinal pantaya.
Ipagkaloob mo kay kami, ingke yang kapagsadyan, manalig kingke kang kaburyan. Bamong alupig, ing dewakan at kamatayan, at tsuke kami. At atayid, alang kasasagkulan, kambe ng Maria, king tula mong alanganga. Itiyadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibot, kinlibro ng kapahayagan. Mibuklat siya in templo no ni Diyos karinbanwo. At ikit ke ing kaban, alulunana ning kayang kasunduan. Kanito lintoyak yung banwo, imetong nga makapagmulalang tanda. Metong yung babae makaimalan king Aldo, at makatukluba bonan ng bulan. At inyang labingadong batuin, ing korona nga tsuking buntok na. Malapit niya mga anak, inya sasangsing nyo, at kukulisak yung pamiramdam no. At yung pametong matanda, alinto king banwo. Metong niyang maragul at malutong dragon, at inyang pitong buntok at apulong sagu. Balang buntok na at inyang korono, keladkat na loning ikino, ring tatlong dake, karing batuino, naning banwa at bildog na laking yato. Kay bat na nitot, tinalakadyang arapano ng babaeng malapit ng mga anak, baneng kananing anak, kabud ni Baityo. At may anak yung pungula lalaki ing babae, dapot ating sinamsam king anak no, at delane king Diyos, at king kayang trono. Ing anak ay ti mitagulaling yang maging ari, karin sablang bansa king kapamilatano, ning pamalukang bakal. At tinipladyo yung babae, papunta king disyerto, kinlugal na si Jano, ning Diyos para kayo. At dindam king metong aswalang masikan, ay batbanwo, nga nang sinabi, dinatang noing pamagligtas na ning Diyos, pepakit noing kayang upaya, antimong ari, at ing upaya no, ning kayang Kristo. Amano ning Gino. Salamat ng Diyos. Ing reyna makatalakadyo, kindanin mong wanan, makapiblas yang ginto. Ing reyna makatalakadyo, kindanin mong wanan, makapiblas yang ginto. King dane mong wanan, ingke kang reyno, karineman, gintong daniselo, ring alahas no. Ing reyna makatalakadyo, kindanin mong wanan, makapiblas yang ginto. Makiramdam ko, babaeng maging reyno, tingiran mo kakong amano, kay kang kamag-anak at kay kang kabalen, kay ka na lang ang kalingwan. Ing reyna makatalakadyo, kindanin mong wanan, makapiblas yang ginto. Busta ning legwan mong tagle, yung pagnasaning ari, yo ing ginumo, inya pamintuan me. Ing reyna makatalakadyo, kindanin mong wanan, makapiblas yang ginto. Miras na kambening tula at saya, at delano king palasyo ning ari. Ing reyna makatalakadyo, kindanin mong wanan, makapiblas yang ginto. Pamamasang ibot, king mumuna ng sulat San Pablo, kareng tawo Korinto. Ing katutuan sinubli ang mebye i Kristo, at ya ing katunayan, king dingmete sublila namang miye. Uling nung makananong king kapamilatana, ning metong atawong dinatong ing kamatayan, king makanyan mo namang paralan, impamanyubling ye datang king kapamilatana ning metong atawo. Uling king pangayagom daring tawo kangadan metela, king makanyan mo namang paralan ding tawo sublilam ye
uli ning pangayagom da kang Kristo. Dapot ing balang metong king sarili ng kabilyan, Kristo ing mumuna karing sabla, kaybat detang makayagom kang Kristo, king oras na ningkayang panyatang. Kaybat nanita datang na ing kawakasan, at sakupa na lang Kristo, ring sablang mag-ari, manungkulan at may kakayupayan, at ibyene ing kayarian king Diyos ay pa. Uling sukat yang sumakop Kristo, hanggang nalaasambot ng Diyos ding sablang kasalang na, at ibili lalam ng upaya. Ing katataluyan akasalang asambutana, ya ing kamatayan. Amano ning Ginoo. Maria midalaya banwa at dinganghel ning Diyos kinulisakla king tula. Ginoo manatili ake kayo. Pamipasyag king mayap a balita, agpang kang San Lucas. King panaw na ita, ginayakya i Maria at marapal yang minta king meto nga balen, king kabundukan ning Judea. Mintaya king balen ng Zacarias at dinina ning Maya pa oras si Elizabeth. Inyang dimdam ng Elizabeth, impamagmanano ng Maria, ginaloya ing anak king Atsana. At i Elizabeth, migapnuan king Espiritu, migsalitayang masikan nga na. Mapalad ka karing sablang babayi, at mapalad dyan naman ing anak amibait keka. Makanano kung pangain tuliran, ing dalawa na ako ning indu, ning kanakong Ginu. Uling kabut dimdam ko ing kekang pamagmanano, ginaloya ing anak king atyan ko king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mo, king ing balita na keka ning Ginu, mipaltutu. Nga ng Maria, ing puso ko, pupuryane ing Ginu, magsayaya ing kaladwa ko, uli na ning Diyos, akakong talapagligtas. Uling enako kelingwan, akong maluka ng alipan. Manibat ngeni, awsanda akong mapalad, ding sablang tao, pauli na ning mga ragul abage, adipta na kanako ning mayupayang Diyos. Banaling lagyuna, kalulunusa nala reng makitakot keya. Karing sablang mituki-tuking lahi, inatsat ne ing mayupaya ng takde, at simbulat nala reng mangatas sa lub, ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak na lareng ari, iba't king karelang trono, at ding at syuking kababan, ilang tinasna.
Pepakabsya nala ring danupan, karing mangaya pabage, at pepalakwa na lang alang darala, ding mabandi. Ti parana ing pangako na, karing pipumpunan tamo, at di natangya, baneng saupan ing Israel, abalena. Pepakita naning pakalulu i Abraham, ang ponding sablang palipina. At tinabayan ng Maria i Elizabeth, kilubdaring atlong bulan. Kay Batnanita, minuline. Ing maya pabalita ning Ginoo. Pasibayo po maya payabak kay kayungan. Balayo po, metong kareng akakalingwan daring tao, iyapin po ing magpasalamat. Pota pong itamo at intang pangadi, potang iti akam tantane, potang binyena nening Diyos, ing kekong pangadi, nanuing intensyon na ito, ot neng kayo po akakalingwan tamong mibalik, bampasalamat. Itang ikwameng burimo, goodbye. Alaman mong thank you. Ikay pong deboto na nga po, balo ko po, dakal ko po answered prayers. Anyapin po ala kong toknang mumunta king kayang kapiestan, susuporta king kayang debosyon. Uling ikit yu po king biyeyu, ing himala ng apo. Pepakita na ko pong lunos, at ita akamtan niyo po, ingke kayong anyawaran kaya. Dapat neng kayo po maggulang tamo kapasalamatan, neng kayo po akakalingwan tamong magpasalamat. Pamagpasalamat, iti po yang dimdam tamo, king Ebanghelyo. Dimdam tayay Maria, nung makanano pong pesalamat yaking Diyos, pinuri na ing Diyos, nga na, ing puso ko magsayaya, ing puso ko pupuryane ing Ginoo, magsayaya ing kaladwa ko, uli na ning Diyos, akakong talapagligtas. Malinaw ng ikit Maria, ing lunos apigkalub na ning Diyos, king balen ng Israel, at pati na rin king Biena. Deng kalulu, elami paboren. Deng mababalub, elami paboren. Deng mata sa loob, bigsak no ning Ginoo. Deng mabandi ang mga yabang, no ka rin lang yeni. Dapat ing lunos na ning Ginoo, migmulaya king kamumulan, ang gana king ngening panahon na iti. Malunusan yaing Ginoo. Anyapin po, magpasalamat siya at pupuriya ingindong Birhen Maria, adimdam tamo king mebasang Ebanghelyo. Gratitude. Let us practice gratitude. Lalong-lalo na po king aldo-aldo ning biyatamo. Pigkalub naman ning Ginoo, ing kaya katangan niya waran, salamat po. E napigkalub ning Ginoo, ing specific po tamong pamangailangan, salamat mo naman po. Uling male mo, nilisya na kaning Ginoo, king kapahamakan. Anya ene binyeke ka, inganyawaran mo. O kaya naman, binyene kaya kaning Ginoo, dapat ing panintunan mo, itang buri mong akit, itang partikular ay tsura, kule, o kapalyarian. Dapat, ing galo ning Ginoo, etaya galo. Ing pamisip na ning Ginoo, etaya pamisip. Megad, ing pamisip na ning Ginoo, mas masanting ya, karing pamalak tamo, kimbye. Ngayon aldo ngay ni, espesyal ya para kay katamungan, lalong-lalo na kening Balen, Mexico, at supoy apo, ing debosyon tamo kaya, ing apong mamakalulu. At ing mercy, ing pakalulu, yapin po yung pupugayan ng Maria, king mebasang Ebanghelyo. Sabi ng Maria, kelunusane ing baleng Israel. At itamo nga po nga tsukeni,
kalulunusan na katamo ning Ginoo. Alang patna ing lunos abubulos na kikatamo ning Ginoo. At i Maria, ngeningal doning kayang solemnidad, na dela rebanwa, kaladwat katawan, ikit tamo na itamo pala atin tamong pag-asa king katatawliang panahon. Itamo akayabe tayo ing Ginoo, nung naning milyari kang Maria, igatamong miyembro ning Santa Iglesia, marapat mo naman kay katamungan. Basta, biyasa tamong magpasalamat, biyasa tamong tupad king kaburianan ning Dios. Uling king katatawlianan ning biyetamo, itamo mo naman, miligtas tamo, kaladwat katawan. Nanulareng bageng, buri mong ipagpasalamat kang Apo. Nanulareng bage, aburi mong pagpasalamat king Diyos. Katutok nang magpasalamat kayo. You dedicate your life as a life of gratitude to the Lord. Aldoldo, pasalamat. Bawasan tamo ping reklamo. Uling, ala tamong kapupuntalan, potangita mo, tamong rereklamo king Diyos. Uling tandaan ng tamo, at iniyang sa sadyang mas sigit at mas masantingin Diyos para kay katamungan. Mabiyasa tamo sanang manaya. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipang mayupayang tuto. Hinalangkin banwat yara. At kang Yesu Kristo nga nakabugtong ang ginutang. Kaya niling upayanin banal na Espiritu. Di bayit kang Santa Mariang Birhen. Di nasa lalang ng upayang Poncio Pilato. Di bakong king krus, mete at may gutgut. Tinipaya ka rin mete. King katungal Diyos, sinuliyang mete. Pepay ka siya banwa makanukulukwanan ng Diyos, ipang mayupayang tuto. Iba't ka rin magbalik yan naman ng keti, ba't mo ka rin mag-iyan on may amate. Sasalpantaya ko banal na Espiritu, kin Santa Iglesia Katolika, kin pamisamakting santos, kin pakapatawad na rin kasalanan, kin pakasubirang meding mete, at kin biyalangaga. Amen. King Saup ng Mariang Indutamo, ampoy nga pong mamakalulu, miabi-abi tamong manalangin, king ipatang at subanwa, banbalikdana katang mipnong lugod, itangkeyang talasuyo at gawang mga ragula bage kay katamo. Nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman me ingkekang balayan. Ulitan tayo po. Pakiramdaman me, kekang balayan. Baning Ginoo, ipakit na ing kayang lugod karing hanggang matampang sinuyo kaya, at ing mamatawad ng pakalulu karing migkulang kaya, at king metong at metong manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me, kekang balayan. Baning Ginoo, ipakit na ing kayang upaya at ipagluwalo no ring tawong mapagkumbaba, ang madadakurak at ipayambot na kiyakatangan ing luguran talat galangan manalangin taking Ginoo. Pakiramdaman me, kekang balayan. Baning Ginoo, ibiyen na kiyakatamo ing kapagnasan at sika ng tupad, karing kayang amano, karing biyetamo aldoldo, king mitmong sigasig at saya, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me, kekang balayan. Baning Ginoo, di na nakatang kamalayan king kalukan, din kaya katang puso, banakat mo nakatamo king kayang kamulog, pamananggap karing tawo at pamaglingap karing kalulu, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me, kekang balayan. Baning Ginoo, daptan ng ating pakan karing danupan, at ipayabot karing tawo at karing masikanan, naniting yato ing ibiyera kimbalang metong ing karampata ng dake kimbandina ning yato, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me, kekang balayan. Ngini adwanta mo po yung sarili tang kapagnasan.
Ginuming Dios, kaniting kapiestaning pangadala na banwang Maria, ipanalangin ming kapnuan mo kami karing sablang maya pabage, ban panuanan miya, ing banal mong lagyu, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Daon mi matampang tanggapan, puso mi kaklis king lugod mo kapwa, naralaming sablang kekengan, kekayang pami, kambe ng Kristo. La la la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la la la, la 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 la, la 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 la. Tinate alam ke kayang pangmi, bungaling gabon pagaling kamatwi, ke kawini ilang yang pangmi, pamangani magbanwa. Ing
Manalangin kayo kapatad, baning kay katamong daon, matanggap ya arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan ka sa aning ginuiting daon karagamat mo, hingin ka po Oy paming miglalang, tanggapan mo sana iting pamagayin ming kasuywan kega. Tinasmeng Birhen Maria, king ligaya ning banwa, kapamilat ng dingkeyang panalangin, sa upan mo king magdulap keka at may biye-biye king lugod mo, ipagkalob mo iti kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ke kayo. Yat nayo ring puso yo. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Dios tamo. Tunepin, karapat-dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin oy pa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Ngening midalaya banwa ing birhen na induning Diyos, ing umpisa at larawan na ning Santa Iglesia, kingkeyang kaganapan, mirinang kapanayan at kaligayan, ing pamakyagumikeka. Emo papaboren ing dumalan niyang kasiran ing katawan ning birhen, amigdala at sinese king kekang anak ing ginuning sablang biye, king ligaya ning pamakitawan mong tao. Ulnanita kambering sablang koro ring anghel karimbanwa, daralet mi ing kekang ligaya, layon makiabe king alangtok ng dang pamamye kapurian keka at ngaming ang kakanta. Mitnuyaing banwa, mitnuyaing yatu, ingketang ligaya. Osana, Osana, ingkakatas katasan. Osana, Osana, ingkakatas katasan. Buwan daratang, lagyon ing Ginoon wanya. Buwan daratang, lagyon ing Ginoon wanya. Osana, Osana, ikakatas katasan. Osana, Osana, ikakatas Tunay kaping banal oy pa. Karapat dapat nakang purian ning meto yatu uling king kapamilatan ning kekang anak, Yeso Kristong ginumi, at king kayo payaning Espiritu Santo, dininan mong biye at kabanalan ing sabla. Alakang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo, ang gana king kayalbog na, ing dalise daon, miyampangya, bilang kapanyamban king lagyo mo. Ipa, pagamwa mo mi, ing pabanalan mo laring king espiritu mo, reting ayin at daralamit daraon keka, ban maging katawan at daya, ning ginuming Heso Kristong ginumi. Aminutos ke kami, ban pagmasusyan miya iting Eucharistia. Kanitang benging mi panganyayaya, kinuane ing tinape, pasalamatan nakat pinuri, piraso ne at binyene karingkeyang disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti ang kanakong katawan amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat ng apunan, kinuane ing kalis, pasibayo na kang pasalamatan at pinuri, at binyene ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti, iti ing kalis ng kanakong daya, ing daya ning bayo at talanganggang tipan, amibubu para kay kayo at para ka ring sablang tao.
Bangketa, mi patawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti bilang kabigagan na kang kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Medeyay Cristo, medeyay Cristo, magpalig, di wakas ning panahon. Ipagaganakan mi ing kamatayan, ing kay kang anak, ame nga buske kami, ing kay ang maligayang pamanyubling mebye, ating pamaytas na banwa, kabang panayan mi, ing panyatang ng pasibayo. Inyadaraw mi ake kabilang kapasalamatan, iting mabye at banal a sakripisyo. Balikdan me ing yayayin ing kay kang Santa Iglesia, at lawan me ing midaon king sarili na. Paulin ing kamatayan na, ikwana king sinutke ka. Pagkalam mo king ikaming misulusulu, king kayang katawan at daya, mikapnuan kami king Espiritu Santo, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kesanang metong alanganggang daon keka, at papalyariya na kaming mirakayanan, king pimamananing kekang santo. Muna kambe ng Maria, kapilan man Virhen induning Diyos. Kambering nuwan mong apostol, at maligayang martires, at ding sablang santo. Paulining pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat kingarapan mo. Iba, iti sanang ayin ning pangasot mi keka, mamungay ang kapayapan at kaligtasan para king mabilog ayato. Pasignangan me kasalpantayan at lugod, ingke kang Santa Iglesia, akasalukuyan maglakbe kete king yatu, kambe ningke kang talasuyo i Papa Francisco, ingke kaming obispo i Florentino, at ding sablang obispo at pari, ing mabilog mong balayan ay natbus ningke kang anak. Ipapakiramdaman mong mipnong pakalulu, ing panalangin na niting pamilyang pinulong mong marapke ka. Lunusan mo mga tipunan ding sabla mong anak, nula pa man makasawd. Ganakan mula naman ding kapatad ming may ngayang unabiye, at ding sablang keka may matulat, may muna ketiking yato. Malugod mo sanang tanggapan king kekang kayarian, anong nuke manayang magkamit lubos king ligayang mong alanganga. King kapamilata ng Kristong ginumi, aking uli na pagkalub mo king yato, ing sablang bage mayap. King kapamilata ng Kristo, kambena at keya, igpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Karing amano ng Jesus, mga dita mo, king katangip pa, ban mi batuan ing lub, mi pamintuan ing lub na kay katamo. Yang lagu datang ke kami.
Ikabus mo kami, O Ginoo, king sablang marok, at king pangwakas akasalang ing kamatayan. Bustan mong ingkek ang lunos, ganaka at tapatalugod, miras king balang panaun, at kapnuano ring danupan, karing mangaya pabage, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king pamanyubliming miye, at king panyatang ng Heso Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kekain ka, yaya, ating kayupayan, ating ligaya, hanggaman, O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kay kang iglesia. Apamayapan me ang pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alanganggang. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. Ipakita mo ngening mikakan metong tamu king kapayapan. Kapayapan. Cordero ning Diyos, sa milanako, king kasalanan ning yati, pakaluluwan mo kami. Cordero ning Diyos, sa milanako, king kasalanan ning yati, pakaluluwan mo kami. Cordero ning Diyos, sa milanako, king kasalanan ning yato, ipemo ke kami, ipemo ke kami, ipemo ke kami, ikapayapan. Niyo Jesus, ing Ginoo sinabing, ninumangmangan king laman ko at minum king daya ko, miya kapilanman at pasublian king miye king tawlingaldo. Mapalad tamong mayaos mangan king katawan ning Ginoo at makirake king kayang tagumpe. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamong. O Diyos, amiyangat ka ring mapakumbaba, kang Maria, dininan mo keng metong apami patilip, king metong nga iglesyang biyasang sumuyo, at manatili ke kaking biye, at king kamatayan. Kambe ng Maria, at king sika naning kayang anak, maging sapat kaya sana kalokan at kapakumbaban, magaramdam king kayang amano, at mibiye-biye ag pangkaniti. Dumalo ka rin kapatad ming at tsuking pamangailangan, at maging ingkatawa ning anak mo para king meto yato. Ang gaking paintulutan mo king makirake, king kekang ligaya, manggaman king alanganga. Amen. Loko-loko ako Loko-loko. saguli. Magrasyang aldo po kaya kayungan. Mapilan mo pong paganaka at kapabaluan. Ipaganaka na po ning kaya katamong kura paroko, yamong arni, naking daratang August 27, pagmasusyan tayo yung kapiestanan ng kaya katamong patulunan ng parokya at Belen, Mexico, in Santa Monica. Anting sadyata mo pong gagawan, mika nobena misa magmula king Agosto a 18, king daratang a Webis, hangga king August 26. Balang aldoning nobena tamo, may kumbirata ang pong paring manimuna, king banal a misa. Ding may kumbirang pari, ilapin po ding bayong may ordinan, king kikatamong arkidiocese. 5:30 ning gat panapon, ing nobena panalangin, at alas 6 po, ing pamidawon, king banal a misa. Antining kaugalyan tamo, alata mo pong misang 6:30 ning abak, magmula king Agosto 18 hanggang 26, maliban mo king August 21, uling aldoyang Domingo. Ding kaya katampong banalamisa king kapiesta ng Santa Monica, king August 27, 6:30 ning abak at 5:30 ning gatpanapon, at kaybat talukiya ing limbon. Pagsabi na pong mayap among arni, karing makyabe, mas intention, ampon mas sponsor, mamielimus para king apong mapamakalulo. Palistatala po king kaya katamong Paris Office at Paris Secretary, kan Sister Lalaine. Uling yan na po obra ning mag-commentator, ing maglistang mas intention, at tanggap limos misa, iti obra na po ning kaya katamong Paris Secretary. Dakal pong salamat. Kaya rin na po ning misa, talukiya po ing limbon na nga po. Den pong sablang makyabe king limbon, mumuran po king kilwal, nung ating ko pong payong, magpayong ko po. Bangi ko po may kasakit. Magrasyaya po ing aldongay ni, balo tamo na ingambun, sabi da rin matuwa, grasya, o nang maningat ko po, po tamapulmonya kayo. Ing Ginoo manatili ake kayo, at bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupayang tutu, ing Ipa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Yari ning misa, umen ako king kapayapan. Salamat sa Diyos. Kang Maria, gagaling keng malsin ka. Uliyain keng Indo, malugod keng ako.
Atin po kanong almusal, manatili ko po kano ka rin kaya kayong luklukan at